Rong ker-ok chedun budi ko. Pimar along ta chophudun thuthedetlo bo nang ke. Hei ko. Pilo? Nang tam panang ke. Rong ker-ok chedun budi ko. Konat rong ker mati ko. Itum arong arong ker ave mati ko. Itum arong kali ti ko nang ta. Hai, jirpo itum arong iho. Te. Mo pini itum dak ne chedunpo, pare ako mo itum arong ker hota he. Hatum ta jirpo ta dang pa chedun nangpo itum arong. Oi, lason nangthan dak ni mati mo pen ta. Oh. Masi le ko, itum arong chiting ko, ko itum arong arong ker ave. Itum arong ta arong ker kave kali ti ko. Do ke doji, sita paphidun chetpo, itum arong abang ke. Chin, nam ta lo, itum arong ke aningkanvang ta paphidun ver ko, la rong ker karklikli he. Ahai ko nang ta. Bang akesar atum si chinipo, ison sonni akechokche dolang ne pini le bang ninge, mo klempo, itum nata. Ahok ke ahok ko, lahai ta, arong ker, along tin arong ker, kaprek mati di. Oh. Lasi itum ta erta de pusi chinidedetlo, sita lahai rong ker aphan ke arjudun lam ning ko chinidun thai ni ho. Chinidun ning ko, itum ta lapu ke dover ve he. Oh, kalang. Oh. Non ateng ke dopong mati ko, mai nang ta nang somar dui nang ta pasar mari ko. Da, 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 ko dam te nang chedun no. Ne. Dunde mati nang e. Ne dundelo. Ih, ko dun na. Dundelo nang dun no, ne ke kanghong lang ti ko, sedang ne dun no. Kanghong? Oh, komat si kanghong lang lo ko? Kanghong lang ti ko, dun noi da nang, ok dun noi da. Choklo konte ne kedam lo. Ne kanghong lang ko dei. Choklo, choklo. Oh, oh. Kopi monit si bang thekherek lo ho. Rong ker ok kechohang si pu. Ba pini itum arong okorjang atum pindeng sumpot kachingthang an kelang meme mati lo ho. Angtur pa-er, ri pa-er, mor chonghoi lo bang vedetlo ho. Ko chainong vai lu vai chen ta neng bo bilang ma ho ba. Chonghong dor lim lo. Ti ba ko. O bang chilo bo. Dai ho. Kene ke. Chainong kene ke. Chainong lilo ne. Atum yo ning sam chainong chiri dam alam lo ho. Bai ko monit ke der ta sarpimar along ta chophudun thuthedetlo bo nang ke. Hadak Timung hem ke le nini si prap thulang ho. Nang pok tong the-ek ma nang len ret he. Ai ko keder kalilo. Keder ajoine ke lapen lo ho. Kachinam ni det ajoine lo ne. Ko pilo ma ko nang la nang chingthang khedet achok mati ko. Ai ko monit ke nang ta. Ne tong klui lang mati nang tong ako klui thu ong thu chet lang ma phare ho. Keklui pu ha. Oh. Koson ma ko neli klui lang e. Ai ko monit ke nang ta. Kilu tong ilu re lo ma mate kartha tong kartha re lo ma. Pilo ma ko neli kartha de. Rong ker ke. Itum he, itum honghari atum ke manpeng kachipi nangji asi lo. Chino bo. Laso arnisi Karbi pindeng sumpot ta inangpo chojun chuku to ho pini rong ker haihui he. Oh. Chinilo bo. Chini ke chinilo, bonsita nang lapu-an chepader inang ni mati ko. Hai ko mo bang thala mati laso kave ajoine si keder lo bonte. Inte ko, ne ke choi hon thor ve ye. Dundedet si milo ma lo ho. Thema ko lahai ke. Nang si nang rong bo. Ne ke nang chin delo, nang si nang hang ne ha. Ne ke muthe chudun long nangpo. Ne ta lason ti ko matha ke. Choklo chudun non ke choi hon thor videdet ke yo. Tibok tirai de bo nang hem along. Do ke doji ko sita koson ma ke hamji bang ke le thai thai po bo rong ker lo. Ai ko. To sita nang rong pu sita mehene. Pini thai chekrong det po. Oh. Sita ko non ephrang abang ke itum ta lason bang along ke rong lok ke chokchelo. Chokchelo lake kenangsot lo itum ta. Oh. Lasi non ephrang abang ke la Karbi pindeng sumpot abang ke, la abang ke chenam rap si ke melo. Oh, kalang. La itum non ason son le emena asika kli tho lahai hui longle itum lahai Karbi pindeng sumpot chidunde pute emena jutang ke virdet khangjang pu lake. Ahok lo, ko sai dun ai pu ta la. Oh. Tangte pangdun nang bubu. Da, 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 ante da. Da. Eko. Hoi. Sikhor ave ma ho. Sikhor ave diko ni nam tini det ho. Nang si bon biching le. Ko. Cholo da. Da, tam na. Opunu, hadak ke ok chotang thu erlo ma? Tang, tangte lang non si tun bom la. Ante nang erong risomar bonte. Padap pas nang hadak do nangpo ke kam klem nangpo ke. Hikka lason punu. Helo mana klem nangji. Nang nang jong er er den ma. Bang risomar. Nang jong er er ko rong risomar pulote adap prang man si de nangpo lahai akam along ke. Bang, jirpo atum hang hediat bonte. O, ko nang rong akam pulote, nang jirpo ke nang chohang set selo nang, nang mena si sedang nangpo, nang rong akam pulote. Ko nephan nang hang hediat le. Nang rong akam, rong akam puno padap si nang hadak le, nangpo lahai akam ke, rong akam pulote. Ne hor chonam lang ho, hor avedet si ta ho pen vang chonat. Han men melang, han tun noi. Chorju dunthu bin lako po mat so punu nephan si angjong kangthu sit sit dalo yo. Ko, Nang ta hok ta hok lo, hoi ta hoi. Arleng ta. Padap si nangledun nangpo. Ik ke bang jirpo nang hede pitang le. Kala hana kana bok re na dam nang hoda. Ik ke. Kardom. Nelitum Chongso Sarpo YouTube channel ahin pen. Nanglitum aphan. Pini Arkoi niphai 5 ni. Rongker karkli akardom nangchipajir iklo. Kardom. Lasi pining asingkan. Ning karong pen le. Rongker karkli. Pachun nona. Dei, hor hor tu.